Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Żulmietek. W dzisiejszym odcinku będzie losu na 3 głowy ninży i jedną na głowę muszkiewiki. No i kupa flaka, to będzie wybrać udział w kupie flaka, to piszemy tak, wspólnik i kupa flaka, tam były rzeczy i po prostu musimy sobie wybrać, do czego to bierzemy, bo będą ankiety. I wybierać jeden, możecie tylko jedną rzecz wybrać. Jak wybierzecie kupę flaka, to mogę wybrać tych dwóch. Najbardziej się opłaca do szklemiki. Maksymalnie do głowy szklemiki 10 osób, tutaj 20, tutaj 40. Zapraszam na nosa i piszcie niki i subskrybujcie, lajkujcie, bo bez lajka i suba nie będziecie brali. Hello, bye bye.